Ay, ay. Vamos a una partida con Harley de jungla. Saben que el jugador el Dairot, quería ir a Lucar jungla. Y no creo que sea buena idea realmente. Malas experiencias he tenido yo antes. Contra estos güeyes. Alucard 1 vs 5 se avienta contra todos. Bienvenido a Mobile Legends. 5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla. A ver si no me roban jungla. Si no me roban jungla en el red. Espero que no. Vamos. Smoke with every day. Así se llama el para mí. Vamos rápido. Vamos rápido. No. Está intacto. No lo han toqueteado, no lo han manoseado. Está muy agresivo. Ya este voy a hacer los San Madrián. No, realmente no me importa mucho el bicho ese. Ese mosco va a morir. Ese mosco va a morir en 2 minutos. En 1 minuto. Dame nivel 4, dame nivel 4, dame nivel 4. Me des mi nivel 4. Uy. Ahora en mi turno. Órale, cabrón. Me tocaba. No. No, que voy por buff primero. Si vamos por la tortuga, no sé. Eso nunca termina bien. Buena. Ahora sí, tortuga. Que no venga el Saber. No se ven, si no más viene, viene Sask. Saber no viene. No, ya me voy de aquí. No, hermano. ¿Yo qué, hermano? Yo no hice nada. Yo tengo la culpa de que se hayan robado la tortuga. No, a cambio de eso perdí mucho farmeo, mucho tiempo. Es que te va... Si te lanza Saber voy yo. No, va abajo. Hay que farmear. Sí, tú dale. ¡Ángelo! ¡Muerto! Ahora que tome la torre, ya ellos se encargan. Sí, vente. Nah, güey. Ah, te saliste, papá. Mátalo. Eso, buena. ¿Qué traes tú, cabrona?
El Evo, ¿qué trae? Pues que le baje de huevos. Y... hombre, lo mataron ya. Seguimos nuestro farmeo. Mi cabrón, te mataron. Tú no tienes ulti. Vamos. Vamos que lo veo muy confiado. No, hermano. No, es que ese es ganar a Tortuga e irnos. Pero tú ves que... no, entiendo. Pues que... no. Tomamos la torre de aquí de una vez ya que estamos y nos ponemos penetración mágica. Todo va a salir Cyber. Vamos en la orilla. Vamos con los cuchillos. No, no viene. No sé por qué, pero Ángela se mueve como si estuviera AFK, no sé. Mira, es que si le tiro la ulti se va a transformar. Ya sabía que se va a transformar. ¡Ey, ey, ey, ey! Muerto. Ay, ya se fue. Necesito... vamos a defender la torre. No, ya va este güey. Este güey la defiende solito. Melissa ya ganó su línea. Mid se están tirando apenas. No, ese Moscow, aunque Moscow tiene la skin VIP, pero no me acuerdo de qué año era, de 2017 creo, no sé. No le sirvió de nada, no tiene manos. Bájale huevos, culero. Está FK, yo creo, no sé por qué. Y llevamos la tortuguita. Ahora el cabrón. Ay, no puede ser. Mira, Ramiro, ven para acá, güey. Ven para acá, hijo de tu puta madre. Ese Mosco. Ven para acá, Mosco. Ven para acá. Órale, cabrón, te vas a morir como quiera, perro. Nah, muy fácil esto. No sé, algo falló en el equipo enemigo. Algo falló. Mira, que hago esto. Sin ser. Corrió en vez de ultiarme. No. Aguas. Salte del pinche de esto, güey. Salte. No. Uf. Sé que se iba a aventar. Dije ya fue. Aguas que lanza la ulti. Ah, no, ya. Ocho minutos y ya la partida ahorita va a acabar. Espero. Eso si no lo alargamos más, si no el Mosco se va a fedear y va a meter unas buenas. Sé que estás por aquí. Ah, está AFK, no sé por qué no invalidaron. Mosco. ¡Oh! Uf, doble. No, déjame en paz, guacho. No, ole.
Triple. Ven para acá, ven para acá. Ángela, ven para acá. Vení, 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 vení. Dame la Maniac. No, pues, no me lo veo. Uy. No, mi Maniac. Ya vamos a terminar, pues. ¡Hala! Oh, pero me mató el aire. Tu equipo destruyó una torre. Chingada. Su primera kill fui yo. Gracias. De nada. Lord. Sí, ya para terminarlo de una vez. Aguas que llega el... No, se me iba a decir la cucaracha, pero ese no es la cucaracha. Es el Argos. Ya me tengo curiosidad, ¿dónde está este cabrón? Oh, ese parpadeo, hermano. No, ya fue, ya vamos con todo. 3 muertos, vamos con un lord, todos estamos. No, sí. No, el enemigo se rindió. Vámonos. Vueltas. Pues, GG. Fue una buena partida como quiera. Mítico, honorario, 25 estrellas. Vamos por las 50. ¿Qué? MVP no. Por uno, por un punto, por 2 puntos que tuviera me iba a ganar dos. Yo el MVP. Bueno, adiós, gente.